Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama ya Jamila Ondel yang cantik jelite. Teman-teman, mohon maaf ya, hari ini saya kagak nemu ondel-ondel yang ngibing nih. Duh, bagaimana ya? Tapi kagak usah khawatir ya teman-teman. Aye punya video ondel-ondel TikTokan nih. Wow, ada yang tubrukan juga loh. Ha, penasaran pan? Nyoni cus langsung lihat aja videonya.